Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Dzawzaq deuq-or, iqnan aqduimaf yadzaw shif-anr tiqkawv lof dzaw ma de. Aqduimaf sanqbof heu-anr maqdzaw minav-aer arbar heu-anr hawsher. Aqjeq aryaev nga heu, aryaev heu nawr mawrhaw maqlaq? Aqjeq aryaev aqjeq garkawv aertaq-euq nya laer saqlaqma sanqbof gui maeq ma de, yanrpar nar taq yawq. Arbar-euq yar-anr lawrsawf aryaev puq nga. Lawrsawf aryaev yawzawr shaw nya. Arbar aryaev tseuv-anr anq-ir nga. Aqjeq aryaev nga laer aer lawr nya bur li deuq-or. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma de. Arbar-euq yar-anr lawrsawf aryaev puq nga. Lawrsawf aryaev yawzawr shaw nya. Arbar aryaev tseuv-anr anq-ir nga. Iqnan aqdui yadzaw sanqbof armawr-aq, ya laer aer-eu sanqbof armawr-eu pyeuf mae. Heu-aq ya yawhuiq mawr pyeuf mae. Heu nar ya yawnyir mawr pyeuf mae. Sanqbof armawr heugar aqjox zmq nga laer aqduimaf maeqhu paw dzawka ma. Iqnan yadzaw dawqcaev uqdzan-aq, arbar-euq yar-anr lawrsawf aryaev puq nga laer mae. Dawq uqdzan-aq, aryaev laer mae. Arbar-euq yar-anr lawrsawf aryaev puq nga. Aryaev, yaev, yae, ya, ya, yae, yaev, aryaev. Arbar-euq yar-anr lawrsawf aryaev puq nga. Nymr pov-aq, aqdui banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof armawr deuq gui dzaw ma. Saqlaqma gui maeq gar tiqpov yawmuiq-aer narhaq taq-awq. Aryaev, yaev, yae, ya, ae, yae, yaev, aryaev, aw, yaw, yawr, a, ya, yama. Banqkeuv yawzaq kanr jeqhu gui dzaw ma. Saqlaqma narhaq gui caw yawq. Aryaev, yaev, yae, ya, ya, yae, yaev, aryaev. Nymr pov banqkeuv yawhuiq kanr par gui dzaw ma. Ae, yae, yaev, aryaev, aw, yaw, yawr, a, ya, yama, yama, ya, a, yawr, yaw, aw, aryaev, yaev, yae, ae. Nymr pov aqbur aqli deuq, yawqha yawqha gui dzaw-awq. Iqnan yadzaw-eu dawq gardanr-aq, dzer laer aer-eu sanqbof armawr pyeuf mae. Dzer laer hawsher. Dzer. Heudeuq lawr nuima-anr dzaw-aq deuq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Khoermirnae aqbur aqli deuq nawmaf nuima lafkhoer ciqcurni tiqpov gui hawsher. Nymr pov-aq, yawlawr lawr laer tersar guiqdov guiqdov-aer guihaw-awq. Nymr pov-aq, saqlaqma nae tiqkawv lof guihaw ma. Armiq-eu yaerlawr aryaer yaer mae jer. Armiq-euq yaerlawv-aq yawmuiq-a jer. Miqlaeq-euq yaerlawv-aq maqyaer lar-aq jer. Miqaeq-eu yaerlawv yaer lar-euq mae jer. Dzawqhaq deuq tiqpov par gui dzaw haw-awq. Nymr pov aqduimaf sanqbof bof dzaw ma. Armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof deuq durler nar, arkawv sheuqtawf-awq. Tersar khawf guidov guidov-aer sheuqtawf-awq. Dzawqhaq deuq sheuqtawf ghaq jir nar, saqlaqma nae sheuqtawf lof durler ngar lor laer tiqpov par daeq dzaq haw ma. Maeqhu paw tiq hmq nar, lawbaw bifdaf-euq sanqbof deuq lafkhoer dawqtsuif dov-eu dawq-anr kawv jawq-awr laer aertaq-euq mae lawq. Heugar biftaq-euq sanqbof smq mawr lafkhoer aqgeu mawr dawqtsuif byan nga laer, laer ghaq kawv jawq mae lawq. Yama, yama, yama. Heu smr lafkhoer aqgeu hmq tsaq nya laer kawv jawq-awr, teulof durni lafov paw garkawv heudeuq khawf ni-aq, dzawqhaq deuq nawmaf yawqha yawqha mr dzaw-awq. Dzawqhaq deuq kawv jawq ghaq jir nar, saqlaqma nae tiqpov par daeq dzaq haw ma. Nymr pov-aq, iqnan ya dzaw sanqbof armawr ya laer aer-eu aqjox bof nga laer bof dzaw ma. Aqbur aqli deuq sanqbof yawmuir par-aer sanqdur hawr-eu bof duq yawmuir par yurdov taq-awr saqlaqma nae bof caw-awq. Ya yawhuiq mawr nar heulof bof mae. Ya yawzaq mawr nar-aer heulof bof mae. Aqbur aqli deuq sanqbof armawr heugar nawmaf-euq sanqbof lafkhoer ghawqmya pov bof dzaw-awq. Khoerlof durni lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq-anr khawf, aqbur aqli deuq-euq sanqbof lafkhoer ghawqmya pov bof-anr mirnae bof dzaw-awq. Aryaer, yawr, yama, yaerlawv, yawyaer, yauv. Sanqbof armawr heudeuq-anr yawmuiq par bof dzaw-awq. Maeqhu paw tiq hmq-aq, arcar paw jav-eu ya hawr-eu, armar paw jav-eu arbof yurgawf-awr bof dzaw-awq. Tersar khawf guidov guidov-aer bof dzaw-awq. Yaer, yawr, yaeq, ya, yar. Arsaq saq tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq arbof deuq nae arkawv khoertav dawqtsuif baw-eu dawq bofdov-awq. Tiqbof-anr ghawqmya pov zmq nya mae. Yawqha khar noeqdov nya-eu lof-aer bof-awq. Yawjeq majeq bofmaeq taq gar haw-awq. Yawjeq majeq la, awr, aer laer-eu smr bof bifnaeq taq gar gar lawqlae laer bofdov taq-euq mae. Heulof durni sanqbof armawr lafov paw biftaq-euq la, awr, ya, ma, aer, ta, anr, ternanq terghanr heudeuq ghoer nae sanqbof armawr deuq ghawqmyani bofdov-awq. Nymr pov-aq, aqduimaf uqshoe guidzeur yaf-euq saqlaq yagui garkawv-aer heudeuq-anr gui-awr nae arsaq saq ma. Arbar-euq yar-anr lawrsawf aryaer puq nga. Lawrsawf aryaer yawzawr shaw nya. Arbar aryaer tseuv-awr anq-ir nga. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.